Qonqo, lume! Lume! Qonqo, lume! Lume! Lume, vula apha, lume! Lume! Kuvalwanga nakanda apha. Lume! Ikhambutse ebhedini, lume! Sipho. Hayi lume, ah lume, ah lume. Ah. Awubona lo mnqembi? Hayi lume. Yakuqheleza uvusa Malumekazi belungisile le bhedi kakuhle. Yandle wade wathenga izinto kwaPep. Pepu. Ewe lume. Kungathini xa ndinofika apha malumekazi afike ukhweleke gambutse ebhedini. Uzithenge cheapest price le nto kwaPep le. Jonga Sipho. Ewe lume. Eva. Ewe lume. Ayizonto zethongama. Abo lume Uthi mfana uhlafuna ijongama udibanisa nempahla zam kwathini? Idibana phi cheapest price nechungama lume? Cheapest lume nothi chungama cheapisi. Cheapest price lume. Hayi ndiyasazi isitungu sakhe. Jonga Sipho. Ewe lume. Ezo zakwaPepsi. Andifu? Andifu? Ewe lume ndiyakufa. Ethe unozinzilo uthe wayesikhome. Andifu? Hayi lume, hayi lume, hayi Eh? lume, ah lume. Andifa andifa Sipho. Uyaphosisa lume. Eh? Uzithenge nge-cheapest price le nto kwaPep. Jonga hlukane igama lethungama kwathini. Andifu? Akho lidibanisa ithungama nezi zinto Hayi kwathini. lume njani? Njani? Andifu? Into ezibhadlileyo lume. Eh, Noko le ayikho bhadla ayibhadlanga kakhulu noko lume. oh, uthanda ngqondo Sipho. Hayi lume noko. Umntu obhadlileyo nguwe Sipho. Hayi noko lume. Lume. Hayi mani lume. Kakufuna umsebenzi lume. Otherwise unozinzile bazomthatha abanengqondo. Oyini Mtika, oyini Majorhini. Lume. Umsebenzi cha unayo lento ofuna ukufuna. Ewe lume. Uthi xa ufuna ube wona ungakufuni. Uyandiva? Ndakuva lume. Xa ufuna wena ubukufufuthekisa. Uyandiva? Ewe lume. Ufathule, ufathulele into engakufuniyo. Uyandiva Sipho? Ndakuva lume. Ngoku Sipho mntanam, Lume. ndidikiwe kuhamba ndigqogqa into engandifuniyo. Xa ungafuni, uyandiva Sipho? Ewe Xa lume ungafuni, ndakuva. sukumfumfutheka ufuna ufuna. Uyandiva? Ewe lume. Ngoku umntu ondifunayo, uyandiva? Ewe lume. Uzondifumana apha. Ewe Uyandiva? lume. Ewe lume. Lo msebenzi mawuzogqogqa mna ndilele kule bhedi kaNozinto. Ndiyikhethe ngabom le bhedi Sipho. Kaloku kuba ke kodwa ke ayifani le ndiyibuzayo nale uyichazayo lume. Thetha ngomsebenzi Sipho. Ndikuxelele mfana wam. Ezi zinto uzithethayo mntana Ewe lume. zifana twatse. Andiva? Ewe lume ndakuva, ndakuva lume. Zicace ca. Andiva? Ewe lume. Umsebenzi. Andiva? Ewe lume. Umsebenzi. Ewe lume ndakuva. Nomntu omfuna engakufuni. Umsebenzi uyawufuna, akakufuni. Andiva, andiva Sipho? Ndakuva lume ndakuva. Kudala ndigaqeleka kwezi ndawo Sipho. Ndintlekisa qonqo ndizocela umsebenzi. Nyi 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 funa ama-qualification. Andiva? Awunayo noma qualification lume lawo ke. Anazi izinto zevisi mna. Yeah. Kakade waphela kubani lume esikolweni? Ifuna wena loo nto? Hayi lume. Hayi akuform 1 mna Sipho mna. Kodwa lume, yho, cela ke uvuke lume, okuba uhlambe ke lume. Ndiza kubisela amanzi. Oyini lume, ndiyacela lume. Oh, caba ubona ndimdaka gqitha. Hayi lume noko kodwa Mdaka ne? akho mdaka lume kodwa ke Jonga noko. ke, jonga ke Sipho. Waxelelo loo manzi mntana. Ewe lume. Andiva? Ewe lume. Ne? Afune mna. Andiva? Ewe lume. Azondifumana apha. Ukuba akandifuni, makandiyeke mntana. Mna ndifuna ondifunayo Sipho mna. Andiva? Phuma, Hayi lume. phuma, phuma Sipho, phuma. I wonder wamfumana njani uNozinzini ungafuni uhlamba. Ntwana le, ntwana le, ndivusa ndilele ndixelela ukudenda.